Soleil et chair. Le soleil, le foyer de tendresse et de vie, verse l'amour brûlant à la terre ravie. Et quand on est couché sur la vallée, on sent que la terre est nubile et déborde de sang, que son immense sein soulevé par une âme est d'amour comme Dieu, de chair comme la femme, et qu'il renferme gros de sève et de rayons le grand fourmillement de tous les embryons. Et tout quoi et tout monte. Ô Vénus, ô déesse, je regrette les temps de l'antique jeunesse, des satyres lascifs, des fauneux animaux, Dieu qui mordait d'amour l'écorce des rameaux, et dans les nénuphars baisait la nymphe blonde. Je regrette les temps où la sève du monde, l'eau du fleuve, le sang rose des arbres verts, dans les veines de Pan, mettait un univers, où le sol palpitait vert, sous ses pieds de chèvre, où, baisant mollement le clair syrinx, sa lèvre modulait sous le ciel le grand nid, le grand hymne d'amour, où, debout sur la plaine, il entendait autour répondre à son appel la nature vivante, où les arbres muets berçant l'oiseau qui chante, la terre berçant l'homme et tout l'océan bleu, et tous les animaux aimaient en Dieu. Je regrette les temps de la grande Cybèle qu'on disait parcourir gigantesquement belle, sur un grand char d'airain, les splendides cités. Son double sein versait dans les immensités le pur ruissellement de la vie infinie. L'homme suçait heureux sa mamelle bénie, comme un petit enfant jouant sur ses genoux. Parce qu'il était fort, l'homme était chaste et doux. Misère. Maintenant il dit je sais les choses, et va les yeux fermés et les oreilles closes. Et pourtant, plus de Dieu, plus de Dieu. L'homme est roi. L'homme est Dieu, mais l'amour, voilà la grande foi. Oh, si l'homme puisait encore à ta mamelle bénie, grande mère des dieux et des hommes, si belle, s'il n'avait pas laissé l'immortelle Astarté qui jadis, émergeant dans l'immense clarté, des flots bleus, fleurs des chairs, que la vague parfume montra son nombril rose au vin neigé l'écume, et fit chanter des yes aux grands yeux noirs, vainqueurs, le rossignol au bois et l'amour dans les cœurs. Je crois en toi, divine mère, Aphrodite marine. Oh, la route est amère, depuis que l'autre dieu nous attelle à sa croix. Chère, marbre, fleur, Vénus, c'est en toi que je crois. Oui, l'homme est triste, il est triste sous le ciel vaste. Il a des vêtements parce qu'il n'est plus chaste. Parce qu'il a sali son fier buste de Dieu et qu'il a rabougri comme une idole au feu son corps olympien aux servitudes sales. Oui, même après la mort, de l'esquelette pâle, il veut vivre, insultant la première beauté. Et l'idole où tu mis tant de virginité, où tu divinisas notre argile, la femme, afin que l'homme pût éclairer sa pauvre âme et monter lentement dans un immense amour. De la prison terrestre à la beauté du jour, la femme ne sait plus même être courtisane. C'est une bonne farce. Et le monde ricane au nom doux et sacré de la grande Vénus. Si les temps revenaient, les temps qui sont venus. Car l'homme a fini, l'homme a joué tous les rôles. Au grand jour, fatigué de briser des idoles, il ressuscitera libre de tous ses dieux. Et comme il est du ciel, il scrutera les cieux, l'idéal, la pensée invincible, éternelle. Tout le Dieu qui vit sur son agile charnel montera, brûlera sur son front. Et quand tu le verras sonder tout l'horizon, contempteur des vieux jougs, libre de toute crainte, tu viendras lui donner la rédemption sainte. Splendide, radieuse au sein des grandes mers, tu surgiras jetant sur le vaste univers l'amour infini dans un infini sourire. Le monde vibrera comme une immense lyre dans le frémissement d'un immense baiser. Le monde a soif d'amour, tu viendras l'apaiser. Ô splendide de la chair, ô splendeur idéale, au renouveau d'amour, aurore triomphale, au courbant à leurs pieds les dieux et les héros, Callipyge la blanche et le petit Héros effleureront couverts de la neige des roses. Les femmes et les fleurs sous leurs beaux pieds éclosent, aux grandes Ariadnées qui jettent tes sanglots sur la rive en voyant fuir là-bas sur les flots
blanche sous le soleil, la voile de Thésée. Ô douce vierge enfant qu'une nuit a brisée, tais-toi! Sur son chat d'or, brodé de noir raisin, Lysios, promené dans les champs phrygiens, par les tigres lascifs et les panthères rousses, le long des fleuves bleus rougit les sombres mousses. Zéus, taureau sur son cou, berce comme un enfant, le corps nu d'Europée qui jette son bras blanc au cou nerveux du dieu frissonnant dans la vague, et il tourne lentement vers elle son œil vague. Elle laisse traîner sa pâle joue en fleurs au front de Zéus. Ses yeux sont fermés, elle meurt dans un divin baiser, et le flot qui murmure de son écume d'or fleurit sa chevelure. Entre le laurier rose et le lotus jaseur glisse amoureusement le grand cygne rêveur, embrassant la Leda des blancheurs de son aile, et tandis que Cypris passe, étrangement belle, et cambrant les rondeurs splendides de ses reins, étale fièrement l'or de ses larges seins, et son ventre neigeux, brodé de mousses noires. Héraclès le dompteur, qui comme d'une gloire fort, ceint son vaste corps de la peau du lion, s'avance, fond terrible et doux, à l'horizon. Par la lune d'été vaguement éclairée, debout, nu, et rêvant dans sa pâleur dorée, que tache le fleu lourd de ses longs cheveux bleus, dans la clairière sombre où la mousse s'étoile, la dryade regarde au ciel silencieux, la blanche sélénée laisse flotter son voile, craintive, sur les pieds du bel Endymion, et lui jette un baiser dans un pâle rayon. La source pleure au loin dans une longue extase, c'est la nymphe qui rêve, une coude sur son vase. Au beau jeune homme blanc que son onde a pressé, une brise d'amour dans la nuit a passé, et dans les bois sacrés, dans l'aurore des grands arbres, majestueusement debout, les sombres marbres, les dieux au front desquels le bouvreuil fait son nid, les dieux écoutent l'homme et le monde infini. Arthur Rimbaud, mai 70.